Sàburu catòrixi de mes e ladàmini duamilla e dexesseti. Saludi e beni benius. Alloddu is novas de oi. Sant'Anna Arresi, sighint is sbarcus in su sud de sa Sardigna, pustis de cussus de aiseu, nontesta passara atru otu migrantis, totus de natzionalidadi algerina, funt stètius frimaus de is carabineris de Giba. A pustis de is formalidadis funt stètius tramudaus a unu centru de acatu. Faci a is undixi de sa noti atrus doxi funt lòmpius a Portopino e pagu oras prus a trigariu faci a is duas e mesu de chici un'atru sbarcu, cust'orta funt catòrixi, issus puru algerinus. Is carabineris de Giba ddus ant frimaus e issus puru tramudaus a unu centru de acatu. Andaus a Igrèsias, is carabineris funt dèpius intervenni in d-una domu faci a is tres de a megama de aiseu, poita nc'est stètiu unu certu intra familiaris, unu piciocu de bintiset'annus at certau cun su babu e cun sa mama a pustis de is fueddus est passau a is fatus e at fatu dannus a sa domu pruschetotu a is eletrodomèsticus de sa coxina. A pustis si nd'est andau de domu e is carabineris de Gonnesa dd'ant frimau in Igrèsias. Inguni dd'ant postu is ferrus, portau in caserma e tenit s'òbrigu de non s'acostai a sa domu de su babbu e de sa mama. E abarraus in Igrèsias poita is ferrus nci funt stètius fintzas po unu piciocu de corantatres annus, issu puru, po maltratamentus in famìllia, atus persecutòrius e sderrobatòriu. Dd'at pigau su telefonu cellulari a sa mulei chi non biviat prus cun issu, una femina de trintanoi annus. Pròpiu issa at cerriau is carabineris. Canta su telefonu cellulari sa femina at contau ca si ndi dd'at pigau contra sa volontadi issa etotu. A sa lòmpida de is militaris s'òmini non fiat in domu. Parit chi, e custu est stètiu cunfirmau de cantu is carabineris funt arrenèscius a cumprendi de is indàginis, is violèntzias pissicològicas non funt is primas ma antzis durint giai de tempus. Andaus a Carbònia, cincu gramus de hashish po un'òmini de cincuant'annus frimau e signalau a sa prefetura. Totu est acontèssiu a pustis de unu controllu de sa Guàrdia de Finantza in sa Statzioni intermodali de Carbònia cun is canis ant biu ca pròpriu unu de is canis puntàt cust'òmini chi est stètiu aici acostau de is militaris, controllau e agatau in possessu de sa droga chi a pustis est stètia scercuestara. Carbònia, su comunu fait scì ca funt acabendi is traballus de ricualificatzioni de via Manno, una de is vias principalis de su centru stòricu de Carbònia. Via Manno duncas at a tenni un'abetu nou cun sa punna de torrai a essi, a su mancu custu est su chi disìgiat s'amministratzioni, su salotu bellu de sa via commerciali de sa citadi de Carbònia. In custu rinnovamentu s'arregistrat fintzas sa segnalètica stradali chi at essi rinnovara de unu totu. E serraus cun una noa sociali e de cultura, Sant'Uani Suèrgiu custu merì a is cincu in s'àula consillari de via Porto Botte nc'at essi un'adòbiu po fueddai de unu barrancu sociali de importu, su bullismu. Aparixat su Cìrculu Acli locali. Custa fiat s'ùrtima noa po oi, po bosàterus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale 40, bonu domingu, chi si fait prexeri, si torraus a atobiai lunis. Adiosu.